Fanno, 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 vieni What? What the fuck? Lo voglio Ragazzi benvenuti in questo nuovo video, io sono Alveiak, ragazzi questo video è totalmente improvvisato perché vi spiego Sono arrivato qua Ieri ho comprato questi budini e la panna montata Adesso ho collegato Ma se io vado su da Shelly, gli propongo un bel budino con la panna Lei è golosissima, golosissima, però lei non sa che dietro questo budino con la panna Ci sarà una doccia Perché io lo faccio spondere in faccia, ragazzi Adesso venite con me, mi faccio vedere la scena Andiamo a chiamare anche fratello, non so perché mi devi dare una mano Perché se no che peccamolo faccio, peccamolo faccio, peccamolo faccio Parla bene USA l'educazione Arrivo ragazzi Allora io adesso vado lì da lei Vado lì da lei che gli propongo questa meraviglia qua Guardate che spettacolo Nice Eh no vabbè ma è assurdo Assurdo ragazzi guardate che meraviglia Cioè guardate che bello ragazzi E lei quando lo vede sarà tutta golosa Io adesso questo me lo metto qua in tasca Ok? Me lo metto qua in tasca E insieme a fratello Gus andiamo su Io mi mangerò questo Io mi mangerò questo E appena arriviamo su lei dirò Ma sei scemo Ma tu sei normale non sei Faccello io voglio fare uno scherzo A sorella Stanley Ok? Tu lo sai che lei come vedrà questo Impazzisce sarà Ma va che fai schifo Quello era mio brutto Ma vedi che fai schifo proprio Dai fratello ma me l'hai mangiato Cioè ma fai schifo Buono eh È buono Buono Io ti do un pugno nel naso Ti do Ma mamma me l'hai mangiato Vai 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 fammi fammi No Fallo fallo No fratello Sai quanti vedi Fallo Fallo Vieni Fra va finire che facciamo battaglia io e te No è ragione Dopo facciamo battaglia io e te Dopo facciamo battaglia io e te Allora vieni qua Adesso Vi impievole ancora di panna Grazie Adesso tu devi andare su E dobbiamo farlo vedere a Stanley questo Allora adesso noi andiamo su fratello Facciamo vedere quello di a Stanley Stanley sai come fa Come vede il cibo Cibo Ecco lei col cibo Quindi indipendentemente da quello che sia Lo facciamo più bello Molto più bello Bello pannoso Ok E io lo facciamo vedere E tu gli dici No E io poi invece ti lo fai la Sorpresa Surprise Oh my L'ho portato per te Hai capito Quando poi lei Però tu mi devi dare una mano fa Quando poi lei Prenderà questo E io lo ripieno di panno tutto quanto E poi Ops Ops Dai Con tutto il cioccolato Cure Facciamo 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 Facci Allora tu porti la panna Bravissimo Porta lassù che lei si ingollosirà Aspetta che prendiamo un cucchiaino Ehm Io faccio solo una mano a me Ah ok Vediamo quel cucchiaino lì Adesso ti vedrete che come arriviamo su Lei vede questo Dice C'è sulla panna Sì Che buono Confermo Non smettere di urlare Però Ciao Scegli Come stai A posto Lo voglio Lo voglio Hai visto che buono Ma non posso Lo voglio Oh Che cosa hai intenzione di fare Ti conosco Papo ti prego Non è che per te Non lo facciamo dire Che ti faccio ancora No No Dai Papo Cosa vuoi fare Me lo vuoi sbattere in faccia Non so Papo ti prego Mamma Ma Vuoi sapere perché Avevo registrato Eh Però tu vuoi vedere Che io adesso vado su da scelgi Dai Qui se ne fa Mi che Lo voglio Ma lo voglio davvero Che negro A sito Oh Non mi devi fare nervosia Perché te lo tirato osso Allora io voglio essere Ma quando devo Questo Perché ho fatto un video Dove faccio vedere Che io sono dolce Con i ragazzi Da Steamhouse Ok E ti dice Se comprarti Un bambolotto alto Sei chilometri Io ho fatto questo Però pensate Lo stomaco La celli Faccio i tessi Che buono Perciò io ora ti lascio In carona Quindi Tu c'hai già il tuo cucchiaino sporco No Dai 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 No Sei il tuo C'è un messaggio per me Leggi il messaggio per te Il primo appuntamento con Danette Non si scorda Il primo appuntamento con Alvia Che non si scorda mai Non si scorda mai Non si scorda mai Non si scorda mai Ma Ma papà Ma veramente Te lo stai facendo per me Ti ero giro amore Solo ed esclusivamente per te Sì Ero giù che c'è Ti giuro Ero giù Ho chiamato Usa Perché ho detto Usa vuoi vedere Fai sto video qua Perché noi taglieremo la parte Tutta questa qua Che non ci interessa Vuoi vedere Che lei come lo vedeva Fala Che io Sì ma lo volevo Fai io E tu amore C'è qualche cosa Pappo Pappo ti conosco E' strano però Che tu fai questa cosa per me Tu fai sempre lo strano C'hai capito Tu fai schifo Emotional Damn it Ma qua Ma mi devi dire Quando ho fatto lo strano su io Dai Un paio di volte Acqua in testa Urla Spaventi Ma tu vuoi mettere Tu stai pensando Che io ti lancio una roba Del genere Ti rendi conto di quanto sarebbe Cagnone farlo E' una roba assurda Sicuramente No amore Me lo butti addosso No amore Promettimelo Guarda che te lo sto per lanciare adesso No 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 Promettimelo che non lo faccio Non penso che non te lo lancio Women Gentile Ok Dai Lo voglio Guarda che spettacolo Che buono Sì Senti che spettacolo Senti Ne vuoi tanta tu vero No Basta così No amore No mi riempio È quadrato Come me Basta No me lo aspetta Lo facciamo tipo il cono Del cervello Guarda Guarda che meraviglia Allora No però Io non te lo voglio farlo Mangiare proprio Con gusto Ok E voglio che tu Ascolti Allora Di chiudere gli occhi Perché questo Io Allora Quando glielo mangio Guarda Guarda se c'è per caso Guarda Vedi che io faccio Un buco di lato Però ma si scioglie tutto Dai muoviti Sei zitta Dai Non essere golosa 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 Vuoi vedere Allora vedi che io faccio un buco Perché io prendo un po' di panna Anch'io lo faccio Anch'io lo faccio Adesso io ti faccio Chiudi gli occhi però Ti giuro che non te lo lancio Chiudi gli occhi per favore Mi ha dato il mignolo Sappi che questa promessa per me È fatale È fatale Ok vai Chiudo gli occhi Apri la bocca Hai aperto gli occhi No Ti devi fidare al 100% Mi fida Mi fida Com'è Buono È buono È molto buono Chiudi gli occhi Perché devi assaggiarlo Poi devi vedere Bianca e nera Vai vai Bianca e nera Com'è Buono È buono È maggio Telo punto E' più l'incendio adesso È grazie Abbiamo un problema Madonna Non ci avevo fatto caso No È colpa tua È colpa sua Abbiamo perso la caparra È colpa sua È colpa sua Che cavolo ridi Scusa No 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 Non ti muovere Non ti muovere Che spalmi tutto Non vedo niente No No ragazzi Ma che cacchio Lo pulisci tu adesso Oddio il naso Il naso Oddio C'è la roba addosso Tu c'hai la roba addosso Non hai idea Di che cosa tu hai addosso C'è la dentro Il mio bagno Basta tu però Basta Basta Stacca Stacca Non ti muovere Non è che tu voglia di rifare il giudice Ok Tu non la basta Che schifo Ma stai sputato Stai sputato Stai sputato Stai sputato Ma stai sputato Schicci tu Senti Senti cosa ne puoi dire Ti odio Ti odio Sei la tortura Della mia vita E invece Cos'è il cioccolato Sapere che hai Tutta A me ne caccia Cavolo Bene ragazzi Direi che non scherzo Mi sono riuscito Ma purisci No io non mi riesco Non purisci tutto Ah io devo andarmi a lavare Fratello Ossa Grazie che tu Pulisci Cioè gli smettila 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 Cioè la devo fare Gli attra alla fine Se l'ho subito io Quanto cazzo Bastica Comunque ragazzi Lo scherzo è finito Un bacio alla mia cince Tutta cioccolatone Alla mia bambina Tutta cioccolatone Ci vediamo nel prossimo video Bella ragazzi No